қабыл етә. Һәм әгәр дә шулай булмаһа, шагыйрьнең инструменты уның күңеле. Ошо күңел менән ул эшләй. Һәм ошо күңел аша ул күптәргә өндәшә һәм шуга ла ул бергә якын уның йөрәге аша өндәшә. Минең Йондык дигән бер шигырем бар, уга арналган, хәзер укып китәм. Рәми ағай, һөйләшкән бар, һыҙып-һыҙып, эстән генә. Инҡар итер ижадыңды, рухһыҙ, манҡор, мөстән генә. Инҡар итер һүҙҙәреңде, көсһөҙ, ярлы күңел генә. Һоҡланыуҙар, был балҡыштар, бөгөнгө көн шағир һиңә. Дауамы ул һәр кемдә лә ҡанатлы, илһамлы һүҙҙә. Рәми, үҙе яҡты йондоҙ, үҙе шундай яҡын, үҙ ҙә. Тетрәндерә алғайҙай, сафландырып Рәми рухы, күңел шишмәң һайыҡмаһын. Рәми шиғырҙарын уҡы. Ысынлап та әле менә уҡынылар бер ҙә ялҡытмай шуның шиғырҙары. Шулай бит. Тағын бер ошо теманы дауам итеп шағир тигән бер шиғырымды уҡыйым. Һап булығыҙ шағир менән, дауҙа тынып ятмай, аттан өҫкә ҡалҡып сыға, сөңгөлдәрҙән батмай, тыңлағыҙ һеҙ иғтибарлап, ҡапыл үҙен асһа, туҡ хәленән ғибрәт алыр, өлөш өкләр асҡа. Үҙ-үҙенә йымылдыңмы таштай, уаталмаҫһың. Бер ҡараһаң дарья бит ул, һала өҫкә аттын. Шағир ҡулын кире һуҡма, унда алтын асҡыс, күптең етенсе ҡатына терәгән ул баҫҡыс. Ошо Рәми менән беҙҙең редакцияла бәйләнгән тибеҙ бит инде, һәм уның рухы һәр ваҡыт ошо үҙенә яҡын кешеләрҙе туплаған, туплай һәм нисектер бына ҡыҙыҡ хәлдәр ҙә ул үлһә лә булып тора. Шулай бит, Гөлнара? Һәр Гөлнара ла дауам итер ул теманы. Гөлнара үҙе Рәми Ғарипов премияһы лауреаты, шундай матур шағирә. Хәлфетдинова. Гөлнара Хәлфетдинова, Буранҡаева тип тә яҙа ул. Беҙгә мин редактор итеп ҡуйылғас хат килеп төштө. Ул Марият дигән ҡыҙыҡайҙан ине. Марият уның менән интернатта бергә уҡыған һәм Рәми Ғариповтың тәүге мөхәббәте булған. Һәм ул әйтә инде, мин хат яҙа, килегеҙ беҙгә тип. Һәм был бер ҡыҙыҡ ҡына бер мөхәббәт тарихы һымаҡ. Һәм Марият беҙҙе ул Саратов өлкәһендә йәшәй, Баланова тигән ауылда, ҡалала. Ул беҙҙе шунда саҡыра. Әммә әлеге ваҡытта Роза тигән апайымды ҡарап, мин Бакал тигән ҡалала йәшәйем, Силәбеләтей, һәм телефонын яҙа. Ә үҙенең телефонын сотовый унда яҙырға онотҡан инде. Шунан һуң мин был хатты алғас, уға шылтыратам, яуап бирмәй. Хатта яҙып ебәрергә була ине. Шулай ҙа ара яҡын түгел бит инде. Бер заман шылтыратыуым бул, арғаяшҡа саҡырып алдыҡ һәм шылтыратам, шунда яуап бирәләр инде Марият. Ул әйтә инде, был фатирға апайым үлеп ҡалдылар, беҙ бик кирәк киләбеҙ, ишектән ирәнмәктән звонок һәм мин алдым тип әйтә инде. Ысынлап та нисектер уңышлы, тура килдек, шул хәтлем осраҡлы хәл һымаҡ ҡабул ителһә лә, беҙ уйлайбыҙ бит инде осраҡлы хәл, ул Хоҙайҙың, моғайын, үҙенә күрә бер мөғжизәһе булғандыр инде. Һәм ошо Марият менән осраштыҡ та, Надия апай шундай кеше булды бит инде. Ул Рәми Ғариповтың ижадына үҙен шул хәтлем хатыны булғас ныҡ шундай теге нимә дип әйтәләр әле ул? Яҡын башҡаларҙы яҡын ебәрмәҫкә тор, ревностно относилась. И был Марият тураһында әллә ни һөйләтергә ҡушманы. Һәм театрҙа беҙҙең бара бит инде «Февраль», «Буран» тигән спектакль, унан да Марият тигән исемде бөтөнләй алдырып ташлатҡан инде. Һәм Марият менән улар интернатта бергә уҡығандар, бик оҙаҡ хатлашҡандар. Мәскәүҙән Марияттҡа Рәми Ғарипов хаттар яҙған матур итеп. Һәм 5-нсе курсты бөтөүгә арыйҙа эшләп йөрөгән булған Марият һәм Рәми Ғарипов уға килгән. Улар туғаныраҡ та булып сығалар, уларҙың шәжәрәһе бар. Унда тармаҡланып ағас һәм ағас китә, һәм унда олындарында береһендә Рәми тип айырыла, икенсеһендә Марият инде. Шундайыраҡ бер ҡыҙыҡ ҡына хәл. Тимәк, уларҙы рухи Рәми Ғарипов, кем яҙа? Рауль Бикбаев яҙа. Рәми Ғарипов үҙенә тормош юлдашы эҙләгән. Шул хәтлем ул тоғро булырға тейеш, шул хәтлем ул мине яратырға тейеш, һәм ул рухи
дус булырга тиеш деп уйлаган инде өзүнө. Тормош иптешин хатынын шулай туура келтирген. Эмме язмыш битинде шулай һәм улар менен кавыша алмайлар. Надя менен кайтып түшө, буну Марият бик ауыр кисирә. Аңламай ул һөйгәнем укып бетте деп кайтып түшө һәм уга хәбәр итәләр. Рәми өйләнеп кайткан Москвадан деп һәм миңа бик кыйын булды ди инде. Һәм редакцияга бардым да, ти мин һине котлайм, туйыңа ниңә сакырманың дип әйттем ди инде. Һәм Рәми Гариф нимә әйткәндер белмәем, сыгып йөгердем ди инде. Кайда барганымды трамвайда тапалардым. Китеп барам һәм иртәгәһенә Сурия дигән һабакташым тәкъдим итә ди инде. Әйдәр Рәмидәргә барайык. Рәмидәргә фатир биргәндәр, улында хатыным менән Надя менән яшәп ята. Надя өйдә юк. Һәм миңә тәкъдим итә альбомдар карарга ди инде. Альбомдарды асып карай башладым. Надя менән төшкәндәрен этеп куйдым ди инде. Белмәгән инде, бәлки. Шуннан һуң үзебездең элекке фотоларды карап утырдым һәм капыл иланым да куйдым ди инде. Нык итеп шуннан һуң Рәми тынысландырырга тырыша алдыма алма куятты инде. Шулай да сыгып битимде йылып килдем дә бер Сурия менен филармонияга киттик дә озак келемме? Шуннан Айс. Бик айс. Да? Бик айс. Шуннан соң һөйләйен филармонияга киттик дә һәм шулай итеп ул шагыйр менен ошо гомере буена уны яраткан һәм ошо интернетта оқыған сағында оның күнделігінде бар енді. Мұхаббат ол бір қасанда өлмей. Һәм һин мені ғұмырым бойына яратырһың деп әйтәйін. Һәм оның һәр бір хөзі несіктер мені көрәдәсі мақ шул хатлым дүрісін әйткен. Һәм бұл хатын әйтәйін. Мен һәр вақыт сумка менен алып йөрөй, пакетымда алып йөрөй, Рәмине күтәреп кенә йөрөтәм ғұмыры бойына. Шул хатлым оны яратқан һәм әлі лә ярата, ул һикән 4 яшендә әле була апай. Һәм ул ошо һәр бер осрашуын ул һөйләй инде. Шул хәтлем әлеге бездең заманда менә әхлакһеҙлек теге без ул хәтлем куркмайбыз бит инде. Бездең яшьтәргә ундай барьер юк һәм ә бында улар осрашкан хәлдә лә нисектер бер-береһенә якын да шул вакытта алыс та булып кала алгандар. Ул әйтте инде бер келді Сурияға келгенім, ол қайдандыр біліп қалған һәм келді ди инде. Түні бойына шиғырлар һөйләшіп отырдық. Түні бойына һөйләштік, 12-ге хәтлем Рәми шиғырлар оқый, ятырға вақыт етті. Караватты мен яттым һәм Рәми лә транспорт йөрмәй, қал деп қалдырдық ди инде. Шуннан һуң ул сақырат ди инде, кел инде деп. Шуннан һуң юк деп әйттем ди инде. Өмір әй, нисек инде? Элек уйлайлар ине деп шулай деп айттым ди инде. Шуннан соң келді, ултырды, сөйлеп ултырды. Шуннан соң ну нисектер мына Марият үзенең күңел югарылыгын хаклай алган һәм уга шундай сирле һәм сирле бер хатын булып кала алган. Ул бер гасанда үзен мына түбән төшермәгән. Шундай югары бер йондот булып калган. Һәм ошо тугрылыгым аркасында мен тугры булдым гомер буена ди инде. Ул Рәмига лә тугры булган һәм һөйүенә лә тугры булган шул вакытта. Ошо кеуге сыккан, кеуге сыктым ди кайткас шул нәмәшләгәс ди инде. Шундай Рәминең өйләнгәнен белгәс кайттым һәм шул хәтлем һылы кыз булган бит, артымдан йөргән егетләр нык күп булды ди. И бер кызды ике егет яраткан. Береһе Рәхим Булатасов дигән егет, һәм береһе Рәми булган. Рәми шул укыган вакытта Рәхим Булатасовтың дәфтәрен ала инде. Булатасов офицер була, шундай укып китә инде. Һәм барыбер Рәминең нисектер авторитеты дурырак була, Булатасовтың һөйгән Марият кабул итмәй, Рәмине кабул итә килеп сыга инде. Но һуңнан 56 ел үткәс, булар интернеттың бер юбилейында осрашалар Рәхим Булатасов менен һәм улар унда ул вакытта Рәми үлгән була бит инде һәм булар өйләнешәләр. Өйләнешәләр дә Рәхим Булатасов менен 5 ел яшәйләр. Улар ошо ошондай кисәләр булган вакытта Рәми Гарипов турында һөйләп бергә йөриләр һәм ошо Рәхим үзе китап яза инде. Шигырьләре ла бар. Бул Марият дигән ханым инде һәр вакыт үзе эргәһендә йөргән кешеләрдә шағыр яһап тиргән дип көлеп карайм инде ул. Мына шундай
кызык кына сурашуулар һәм миңа бында йомгаклап нимен әйтәм. Хатын-кызның рухи һәм ошо әдәплелеге югарылыгы мөгаен дә Рәми Гариповты яраттыргандыр һәм ул гомер буена яраткандыр дим 75-нче елның 15-нче сентябрендә Рәми Гарипов Мариятты эзләп Узбекстанга бара, Ташкентка. Ташкенттан 80 километр Алмалык дигән ер, Алмалыкка бара, ул вакытта Мариятта эшләп утырган була, шул Алмалыкта Маяковский исемендәге үзәк китапханала. Ә Мариятта шул көндә шул хәтлем Рәмине күргем килде. Шул көндә бара Уфәгә. Улар бер-береһен, бул Алмалыкта, бул нидә эзләп йөриләр. Һәм гомер буе укытучыларым мине әйттеләр, "Ниңә генә һин Рәмиде шулай итеп мәшләнең бергә булһагыз, Рәми яшәр ине. Сөнки шулай итеп әйттеләр" дип әйтә инде. Алды. Шул гомер буена тугры булдым уга, әле лә тугрымын ти һәм ошо безнең журналды ул исектер Рәминең бер ярсыгы итеп күрә, нык якын күрә һәм шуга сакырып, менә февраль ханында безнең журналда ошо Мария турында ул әйтә инде шул арыйга барганда Сияле тауга бардык ди инде. Сияле тауга инеп утырдык та ул һәр вакыт ял вакытында пинжагын яяла без шунда утырак да шигыр укырга тотынабыз ди инде. Ә бул юлы Сияле тау итәгенә килдек тә Сия шул хәтле моңган ди. Ул бер югалып торды ла капыл гына усына Сия еп алып килде ди. Шул шунда шигыр тыңлап торып һәм блокнотына шигырдар язган инде. Улардың ниндәйдер менә рухи бәйләнеш, югары бер бәйләнеш булган, әллә инде безнең замандагы һәм иңел генә мөнәсәбәтләр түгел, ә рухи бәйләнеш, күңел бәйләнеше. Һәм ошо югарылыкка мөгаен безнең балаларды да өйрәтергә, өйрәтергә характер. Шул тагында безнең журнал турында баягы әйткәнем бит инде, уның һәр вакыт уның куйган максаттары, уның куйган хыялдары бүгенге көндә ошо журнал аша тормышка ашырыла. Бүтән журнал шуга теләм кызыклы тормыш менән яшәй. Елда бер матур-матур бәйгеләр үткәрәбез. Былтыр милли бәйрәк дигән бәйге үткәрдек. Менә быел безнең хатын-кызлар тарафыннан нык курама бәйге үтте унан алдагы елда. Ошо матур-матур бәйгеләрдә кул эшләрен ибәрәләр. Әле менә быел уйлап торабыз инде башкорт курсагы конкурсын үткәрергә. Бик матур бит инде шулай бит. Курсактар өйдә лә бит.